Do you live here with the family? Yeah. Mm-hmm. Áttu fjölskyldu í Palestínu? Líkið sérfitt. Það er veit. Lífitt. Já. Do you have any friends or something? Yes, I have. Má ég faðma þig? Já. Ég vona að þér líði vel hérna. Og ég vona að þú fáið fjölskylduna þína hingað líka. Takk fyrir. Takk fyrir. Hérna veit ekki við þau. Næs. Já. Þú eru krakkarnir að koma. Já. Hún talar alveg. Já, ég tala íslensku líka. Mér datt ekki einu sinni í huga fyrir að tala íslensku. Það er leiðis.